Tribunál aplika pena prizaun tinan 3, suspende ba tinan 3, ba arguidu VCB ho CPS ne'ebé na'ok motorizada iha Merkadu Manleuana no iha munisípiu Manatuto. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili liuhusi Juíza Zulmira Osciladora kondena arguidu ho inisiál VCB ho CPS ho pena tinan 3, suspende ba tinan 3, tanba tuir tribunál arguidu na'in-rua ne'e provadu na'ok motór iha loron 24 fulan Dezembru tinan 2024 iha Merkadu Manleuana, Dili. Akórdon tribunál nian ne'e tanba faktu sira provadu, nune'e tribunál hasai kedan sertidaun libertasaun ba arguidu ho inisiál VCB, ne'ebé kumpre hela prizaun preventiva besik tinan 1. Ba akórdon tribunál nian, advogadu Agostinho de Jesus aseita ho akórdon tribunál nian ne'e tanba adekuadu ba nia kliente na'in-rua, maibé Ministériu Públiku sei halo rekursu hodi kontinua prosesu ne'e. Antes ne'e, iha alegasaun Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika prizaun tinan 5 ba arguidu na'in-rua, tanba iha provas hatudu katak arguidu ho inisiál VCB mak na'ok motorizada ho marka Beat iha Merkadu Manleuana, ho sapa matríkula 8645, iha loron 24 fulan Dezembru tinan 2024. No mós provas hatudu katak arguidu ho inisiál CPS mak na'ok motorizada ho marka Beat, ho sapa matríkula 8 Mamuk 43, iha Laclubar, munisípiu Manatuto, iha loron 21 fulan Fevereiru tinan 2024. Motorizada rua ne'ebé arguidu sira na'ok modifika hotu hodi fa'an tutan ba ema seluk. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.